Bien, continuando entonces con los tiempos gramaticales que estamos revisando, corresponde en esta clase revisar el pasado simple. El pasado simple dentro de la gramática del idioma inglés tiene también características propias, principalmente la conjugación del verbo. Conjugar el verbo dentro del pasado simple obedece en una parte ciertas reglas gramaticales que vamos a revisar. Reglas gramaticales que ya conocemos, que ya hemos visto anteriormente. Solamente es cuestión de recordarlas y utilizarlas adecuadamente, siguiendo las pautas dentro de la gramática del idioma inglés, ¿no? Y revisando obviamente el verbo y su conjugación, que es a donde estamos enfocando este punto de las clases, ¿no? Y los temas que estamos revisando en relación a los tiempos gramaticales. ¿De acuerdo? El pasado simple entonces. Revisemos un par de ejemplos para ir comparando lo que hemos trabajado anteriormente, ¿no? Por ejemplo, si yo digo, I watch television every evening, ¿no? Yo miro la televisión todas las noches, cada noche, ¿ok? This is the present simple. Esta oración está en presente simple. Ustedes recordarán, el verbo no cambia, no se altera ante el sujeto yo, primera persona, ¿ok? Esta palabrita también ayuda a identificarlo, every, ¿okay? Una constante, una rutina, hábitos o costumbres, ¿okay? Identificamos de esta manera. Pero si yo digo, I watched television yesterday evening. Yo miré la televisión ayer por la noche o ayer en la noche. So, this is the past simple. Esto es el pasado simple. Fíjense cómo cambió el verbo, ¿okay? Primero llevé el verbo hacia el pasado, agregando ed, como vamos a revisar ahora, ¿okay? Y esta otra palabra, esta expresión de tiempo pasado, también me ayuda a identificar el tiempo. Yesterday, ayer, ¿okay? Entonces toda la oración, obviamente, está dentro del pasado simple, ¿okay? Y así lo entendemos, ¿okay? Fíjense entonces la conjugación del verbo. So, watched is the past simple. Watched, con ed el verbo, es el pasado simple, conjugación del verbo en el pasado, ¿okay? El pasado simple, a diferencia del presente simple, no divide a sus sujetos en dos grupos, es decir, para todos los sujetos, I, we, you and they, he, she, it, el verbo no cambia, no se altera en el sentido de que la conjugación es igual para todos, ¿okay? Solamente vamos a agregarle ed al final, ¿okay? Bien, como creo que la mayoría de ustedes saben, conocen y recuerdan, los verbos los separamos en dos grandes grupos en la gramática del inglés, ¿no? The past simple is often ed. A menudo el pasado simple es agregarle ed, Pasado simple es a menudo agregar ed al final. Por ejemplo, el verbo work, trabajar, Pasado de work, worked, Agrego ed al final. El verbo clean, limpiar. Past of clean, cleaned. Agrego ed. Start, empezar, iniciar. Started. Agrego ed al final. Y tengo la conjugación del verbo en el pasado. Siguiendo algunas reglas gramaticales para agregar ed, la cual vamos a ver a continuación. Y vamos a ver también algunos ejemplos con esta clasificación de verbos. Ok, como ya hemos mencionado, los verbos se dividen en dos grupos en el pasado simple dentro de la gramática del inglés, ¿no? Habíamos mencionado los verbos regulares, a los cuales le agregamos ed al final, una conjugación bastante sencilla, ¿okay? Revisemos algunos ejemplos prácticos con la conjugación de los verbos regulares en el pasado. These verbs are regular verbs, ¿okay? Estos verbos son verbos regulares, ¿ok? Dentro del ejemplo. I clean my teeth every morning. This morning I cleaned my teeth, ¿ok? Yo limpio mis dientes todas las mañanas, cada mañana. Esta mañana yo limpié mis dientes, ¿ok? Específicamente esta mañana. Uso el pasado simple. Tom worked in a bank from 2001 to 2006. ¿Okay? Tom trabajó en un banco desde 2001 hasta 2006. ¿Okay? Yesterday it rained all morning. Ayer llovió toda la mañana.
It stopped at lunchtime. Se detuvo, paró a la hora del almuerzo. ¿Okay? Se refiere obviamente a la lluvia. ¿Okay? We enjoyed the party last night. Nosotros disfrutamos la fiesta anoche. ¿Okay? We danced a lot. Nosotros bailamos mucho, bailamos un montón, bailamos bastante. And talked to a lot of people. Y hablamos, conversamos con muchas personas, con mucha gente. So the party finished at midnight. La fiesta terminó a la medianoche. ¿Okay? Encontramos entonces ejemplos prácticos de verbos regulares, agregando ed al final. Regular porque sigue regla gramatical, ¿no? La regla dice, agrégale ed al final y tienes la conjugación del verbo en el pasado simple. Ahora, esto de agregarle ed al final al verbo, sigue y obedece algunas reglas gramaticales. ¿Okay? Spelling, ya sabemos lo que es spelling, ¿no es cierto? El deletreo, cómo hablamos o escribimos en inglés letra por letra. ¿Okay? Es el spelling. ¿Okay? También conocemos estas reglas, no son nuevas, no son novedosas, ya las hemos visto anteriormente. La regla que me dice, verbos que terminan en Y o Y. El uso y el trato especial que le damos a la Y dentro de la gramática del inglés. Si el verbo, recordemos, si el verbo termina en Y o Y, pero le antecede una consonante, ¿okay? Por ejemplo, study, estudiar, esta Y cambia por una I latina y recién agrego ed al final, studied, y tengo el pasado de este verbo, verbo regular. ¿Okay? Otro ejemplo, marry, casarse, ¿okay? También termina en Y, le antecede una consonante. Pasado simple, married, ¿okay? Cambio la Y por una I latina y agrego ed al final. Y tengo la conjugación en el pasado simple, ¿okay? Pero ¿qué pasa si el verbo termina en Y o Y, pero le antecede una vocal? Por ejemplo, play, jugar, practicar deporte, tocar instrumento, ¿okay? No voy a modificar nada, solamente agrego ed al final, como la regla inicial. ¿Okay? Played. Stay, quedarse, permanecer. ¿Okay? Termina en Y y le antecede una vocal. Stayed en el pasado simple, agregando ed al final. ¿De acuerdo? La otra regla también la conocemos, la habíamos visto anteriormente, ¿no? Verbos de una sola sílaba que terminan en consonante, vocal, consonante. En ese orden, respetar el orden por favor. ¿Okay? Verbos de una sola sílaba, un solo golpe de voz, que terminen en consonante, vocal, consonante. ¿Qué hago? Duplico la última consonante y recién agrego ed al final. Stop, stopped. ¿Okay? Y tengo la conjugación en el pasado. Otro ejemplo, el verbo plan, planear, planificar. También igual, ¿no? Termina en consonante, vocal, consonante. Y tiene una sola sílaba, un solo golpe de voz, plan. ¿Okay? Duplica la última consonante y agregas ed al final, plant. ¿Okay? Y tenemos la conjugación del verbo en el pasado. Sigue estas reglas gramaticales para agregar ed al final. Reglas que, como mencionaba hace un momento, ya las conocemos, las hemos visto anteriormente. ¿Okay? Entonces, no es nada complicado ni tan difícil revisar estos verbos regulares. Vamos a seguir ahora con los verbos